Mingo Makhi mikona kwa. ukhona lana. Hallelujah. Amen. Yokusandleka impilo bangarikona kanjalo. Ngobe kuyenzeka ukuthi ngenhliziyo abekho kule ndawo. Hallelujah. Amen. Ayitibeleni mawoko. Asishayeleni izandla. Ya dona asi kahloko makalingo umuprofeta wa vutomi bya wena. Siyo isihloko sethu sanamhlanje sothi umprofeti wempilo yakho. Hallelujah. Amen. Ya pula buku ya hina eka John Sizovula incwadi zethu encwadini kaJohn, chapter 1 uJohn chapter lokuqala. isungula ka verse 1. Siqale ku verse 1. Hallelujah. Amen. John chapter 1 verse 1. Lawa nga ikuma awayehlele nyo before ihlaya ayikhombeleni. Dear Lord, we are about to read your word. We pray that we understand, receive, release, and apply what we are about to learn in the name of Jesus. Amen. John chapter 1 Verse 1. this one. Okay. Chapter 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made. In him was life, and the life was the light of men. And the light shines in the darkness, and the darkness did not comprehend it. 6. There was a man sent from God whose name was John. This man came for a witness, to bear witness of the light, that all through him might believe. He was not that light, but was sent to bear witness of that light. That was the true light which gives light to every man coming into the world. He was in the world, and the world was made through him, and the world did not know him. 11. He came to his own, and his own did not receive him. 12. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Hallelujah. Amen. Ayibeleni kuhlayiwa karito maboko. Asishayeleni ukufunda kwezizandla. Hallelujah. Amen. Itayaka buku ya Geneza chapter 1 Sizoya encwadini kaGenesis chapter 1, ihlaya verse 1 sifunde ku verse 1. Genesis 1 verse 1. until 5. In the beginning God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Then God said, "Let there be light," and there was light. And God saw the light, that it was good, and God divided the light from the darkness. 5. God called the light day, and the darkness he called night. So the evening and the morning were first day. Hallelujah. Amen. Nderi ya donda asikahloko makalengweni. Umprofeta wa vutomi bya wena. Umprofeti wempilo yakho isihloko Hallelujah. sanamhlanje. Amen. Umprofeta indlela yini? Umprofeta ngayiphi indlela? Hallelujah. Amen. Loyi ahlangana ngopfu na problem hi wena munhu. Lo hlangana kakhulu nenkinga nguwe uqobo. Hallelujah. Amen. Singakhathaleki ku ri xiyimo xa wena xi langutisekisa ku yini. Ungakhathalekile ukuthi inkinga zakho zibheke kanjani, zinjani, zingakanani. Hallelujah. Amen. Ego veri rito ra Xikwembu rito ro hundukile munhu. Hallelujah. Ngobe kuthiwa izwi likhulula umuntu. Hallelujah. Amen. Hi marito yan'wana loko va ku rito ri hundukile munhu which means rito leriwa ri na mavoko ri na milenge ri na matihlo ri na nomo. Hallelujah. Uthi lelizwi linamehlo linomlomo linezandla. Hallelujah. Amen. Hinkwaswo leswi munhu a nga hi xiswona rito leri ri na swona. Hallelujah. Hallelujah. Lokho umuntu anako nalezwi linakho. Hallelujah. Amen.
Hikuva I rito leri nga hundzuka munhu. ngoba izwi leli elidaliswe komuntu. Hallelujah. Amen. Namuntlha hi kona eka ndhawu leyiwa. Namhlanje sikhona kule ndawo. Hallelujah. Amen. Ku va u ri leswi u nga xiswona namuntlha a hi leswi mbilu ya wena yi navelaka swona. Ngobe uyilokho yikho namhlanje akusilokho inhliziyo yakho ekhalela ukuba yikho. Hallelujah. Amen. Kuna loyi a nga profetela ehenhla ka wena. Ukhona lo oprofeta phezulu kwempilo yakho. Hallelujah. Amen. A vulavula ku ri ni n'wi lava a hanya so. Akhuluma ukuthi ngifuna ukuthi aphile kanje. Hallelujah. Amen. Ni lava a endlisa leswi na leswi ni ta ku pfumelela kusuka la ku fika la mara ku ya le a nga ha fiki. Ngimfuna benjena manje ngizomvumela ukufika la kodwa ukufika lena ngeke afike. Hallelujah. Amen. So namuntlha ni vulavula na vanhu. Namhlanje ngikhuluma nabantu. U tshama u ri ku xegeleni wena. Uhlala wena usethukeni. Hallelujah. Amen. U tshama u ri ku vileleni. Uhlala ubilayela. Hallelujah. Amen. U vilerisiwa hi yini hi ku I ri rito ra hanya. Yingani ungabaza ngoba lithi izwi liyakhulula, izwi liyaphilisa. Hallelujah. Amen. Namuntlha aka ha vulavuriwi leswi Xikwembu xi nga hi nyika ku ri hi swi vulavula. Namhlanje akukhulumi lokho uNkulunkulu asinikeza ukuthi sikhulume. Hallelujah. Amen. Why I mhaka ya ku ri u hlangane na xiyimo. Kungani ingokuthi wena uhlangane nesimo U sungula ku dawuta rito ra Xikwembu. bese waqala wangabaza izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. U sungula ku tiputa. Uqala manje bese uyazingabaza. I ku ri leswi yana leswi a swi ni fanele swi fanele lava ya. Use uthi lokho nalokho kunjena kungifanelanga mina kufanele loyana. Hallelujah. Amen. Hi marito yan'wanyana a wu nga ri aweku hi le ku profeteleni ka vutomi bya wena. Yila mazwe wakhulumile kodwa ubungakho aware ukuthi wena uprofeta phezulu kwempilo yakho. Hallelujah. Amen. A hi timhaka ta ku ri wena wa hluleka. Akusukuthi uyahluleka. And a hi timhaka ta ku ri wena a wu swi lavi ku huma ka jealousy. Futhi akusikuthi nje wena ufuna ukuphuma kuba nomona. Hallelujah. Amen. I timhaka ta ku ri loko swi ku fikela wa swi amukela. Ukuthi uma kufika bese wena uyakwamukela. Hallelujah. Amen. A wu swi aleli wena. Wena wali cha wali. Hallelujah. Amen. Kuma xiyimo wana mhani I kha I nawusa amahlweni le ndzhaku ka ku tifanela. Kunesimo ubheke wena endaweni ukuthi lokho U akungifanelanga. hleketa ku tshama hansi. Uqala uhlale phansi. Hallelujah. Amen. Ku ri se swi ku karhalisini a wa ha xi tivi lexi nga xona. Kuse kukhathazile akusakwazi ukuyikho nokungasikho. Satan a ta fika ku nyika miehleketo mimbirhi. Usathana afika kunikeze imigomo emibili. Hallelujah. Amen. A ku leswi wena u swi khongelaka Athi wena lokho okukhulekelayo a swi na ntiyiso. hayi akuyiqiniso. Hallelujah. Amen. I ku nyika ti-shortcuts. Ukunikeza indlela elula. Hallelujah. Amen. Laha wena faneke u alela ku ri mina a ni wona wo hlupheka. Wena la kumele wale khona ukuthi mina ngisiwona ohluphekayo. Hallelujah. Amen. Mara madimoni ma endla ku ri wena u wa la u nga kona. Kodwa amadimoni angenza ukuthi ube la ukhona. Hallelujah. Amen. Phela ku wa ka Mkreste a hi timhaka ta ku teka masiku ya 5 or 7 hi siku ra 1 u nga Phela va. ukuwa komzalana akusho ukuthatha amalanga amaningi usuku nje lolodwa uyawa. Hallelujah. Amen. Wa huma andlwini prepare ku ta ansotweni. Uyaphuma endlini uzilungiselela ukuya enkonzweni. I kuma un'wana ku vulavula marito man'wana. Uhlangane nomunye akukhulumela amagama azokushintsha umqondo. Hallelujah. Amen. A swi n'wi byela ku ri na hina hi huma kona kwalaho. Akutshela ukuthi nami ngangihamba le ndlela. Mara a ku vangi na solution. Athi angiyitholanga isolution. Va kona va profeta. Bakhona abaprofeta. Hallelujah. Amen. That's why vanhu vo tala namuntlha loko mi hlangana na xiyimo mi hleketa munhu wo sungula I muprofeta or mi ya ngangeni. Yingakho abantu abaningi namhlanje babahlangana nenkinga into abayicabangayo umprofeti noma. Hi ku mi la ku sechisisa kahle timhaka ta n'wina. Ngoba ufuna ukuhlolisisa kahle inkinga yakho. Ene timhaka ta n'wi ti fikele n'wina n'wini. And inkinga zenu zifikele nina. Hallelujah. Amen. Ti hlangane na n'wina. Zihlangane nani? Rito ra Xikwembu ni mi nyike matimba ya ku vulavula rifu na vutomi. Lithi izwi likaNkulunkulu ngikunikezile amandla wokukhuluma amazwi akuphilisayo. Hallelujah. Amen. So mara n'wina mi tshemba munhu un'wana ku hindza Xikwembu. Kodwa nina ndithemba omunye umuntu okudlula uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Miri loko a nga mi byelangi mi nga byeriwangi hi muprofeta wo karhi swi hlaya ku leswo a hi ntiyiso. Nithi mani ngawutshelanga umprofeti noma umelaphi wendaba kokushutha kulona Ende iqiniso. mi tlhela mi kota na ku avanyisa van'wana. Nikwazi futhi lokisa abanye.
Hallelujah. Amen. Why imhaka yakho ri n'wina mi lava ku tshama mi ri endzhaku? Ukuthi nina nikufuna ukuhlala nisemumva. Hallelujah. Amen. Phela loko ri ndhawu yi kota ku vona swihoxo swa munhu loyi a ya kule. Phela uma ungemumva ukwazi ukubona ukunyathela komuntu oyaphambili. Hallelujah. Amen. Ri rito ra Xikwembu Lethi izwi likaNkulunkulu. rito ri hundukile munhu. Izwi liphilisa umuntu. Hallelujah. Amen. Rito leriwa ra swi kota ku ri loko i ri na pain ri fika ri khoma pain yaleyo ri yi susa. Izwi leli liyakwazi ukuthi uma une pain likwazi ukuyibamba lisuse. Hallelujah. Amen. Rito leriwa ra kuma i ri munhu loyi a nga tsana ri fika ri ku nyika matimba. Liyakwazi ukuthi lithole umuntu obuthakathaka bese limnikeza amandla. Hallelujah. Amen. La wena u nga ti byela ku helele kona rito leri ra kota ku ku hundzisa. Izwi lapho wena ubona ngathi uphelele khona izwi liyakwazi ukukudlulisa. Hallelujah. Amen. Namuntlha hi hanya ka misava leyi van'wanyana loko i kha i serva under vona Namhlanje sikwenye indawo la sesikwazi ukuseva abanye abantu. va ta ku pfumelela ku ri tlakuka i fika laha Bazokuvumela ukuthi wena uzohamba ufike lana. mara laha u nge fiki. Kodwa lana ngeke ufike. Hallelujah. Amen. Loko i faneke i fika laha i ta ku byela u ta susa voko ra mina. Lana khona masofika phezulu uzokutshela ukuthi ngizosisusa sami isandla. Hallelujah. Namuntlha hi ya ku profeteleni Namhlanje siyoprofeta. ku ri a hi mina loyi wo hluleka, Ukuthi akusimina a hi ngihlulekayo. mina loyi ni nga ta tsandzeka ka lembe leri. Asiyime kuzokuhluleka Hi karhi hi ri ka vhiki leri ta ku ya ka Good Friday. Kodwa vhiki elizayo A ku na siyakuphasika. ngati leyi nga ta halaka ka ndyangu wa ka hina. Akunasikhathi esizofika la kithi sihluleke. Amen. Hallelujah. Hi ya ku profeteleni. Hallelujah. Siyaprofeta. I khale va vulavula hi vutomi bya wena. Kudala bakhuluma ngempilo yakho. Milungisini va ku ri vele ku teni vakon'wana va ta lovola. Kusekunesikhathi kuthiwa khona abazoza bazolobola. Swi helela mpfhukeni. Bese kuphelele endleleni. Ku endleke yini? Kwenzekeni? Ku na loyi a nga profetela Khona lo profeta amanje. ehenhla ka xiyimo xa wena Impilo ku ri yakho. loyi a nge cati. Ukuthi lona ngeke aganwe. Jesus. Hey, mayila meya khasa. Hallelujah. Jesus. Ku na vanhu namuntlha. Kunabantu namhlanje na. Hallelujah. Va busy na wena sweswi. Baphizi ngawe. Hallelujah. Amen. Munhu a nga chavi ku teka matandza. Manitwa ni? Umuntu akasaba ukuthatha amaqanda. Manitwa ni? Yangizwa ngithini? A fika mahampini ya tindlela. Hallelujah. Emgwaqweni phakathi Hallelujah. khona umgwaqo. A ku hi tandza leriwa Athi ngaleli qanda ni faya marriage yaluya. mina ngiphula lo mshado. Hallelujah. Amen. A wo swi teka hi mhaka ku wa swi tsakela. Amen. Hallelujah. Pfuka namuntlha mzalwane u vulavula rito. Vuka namhlanje mzalwane ukhuluma izwi. Hallelujah. Amen. A wu yimeli ku profetela hi munhu un'wana wa Awuleli wena. uprofethela omunye umuntu wena. Profeta wa vutomi bya wena. Uprofethi wempilo yakho. Hallelujah. Amen. Okay, mu nga ni vutisa i mani Ithi ngibuze. loyi a endlaku CV loko a lava ntirho a hi wena n'winyi? Ubani owenza incwadi yokuhlola uma ufuna umsebenzi? Hallelujah. Amen. A hi wena n'winyi? Ubani oyenzayo? Hallelujah. Amen. Ntirho which means wu lava hi mani? Hi wena. Kusho ukuthi umsebenzi ufunwa nguwena. U ya ku profeteleni namuntlha. Uyoprofetha namhlanje. Ka liya subject eku tikelaka. Kule subject ekuhlulayo. Hallelujah. Amen. Hi ku swiyimo swi kona. Ngoba izimo ikhona. Mara ku na leswi Sathana a ngo lo swi tumbuluxa. Kodwa sikhona lesi sisusa usathane. Hallelujah. Amen. Marriage ya n'wina yi tshama yi tsakile. Hey, umshado wena uhlala utsha unenjabulo. Hallelujah. Amen. Sathana xi nghena. Usathane engene. I nyimpi after nyimpi. Kube yimpi emva kwenye. Hallelujah. A ku na laha ku lunghiseka ku kona. Akukho lapho ekulungiseka Ku ri ku khona. yo tshamiwa just ku ri a hi kurisi vana. Ukuhlala nje kuthi asesihlalele ukuthi sikhulise ingane. Hallelujah. Amen. Why mi nyike Sathana ku a vulavula ehenhla ka n'wina? Ungani ngoba seninika usathane ugunya lokukhuluma phezulu Phela Sathana information yi kuma ka n'wina. Phela usathane information uyithathe kini. Why hi ku mbilu ya n'wina leswi swi vulavulaka Ngani ngoba inhliziyo yenu lokho ekukhuluma. wa kota ku swi twa Uyakwazi ukuzwa. a swi cinca. Bese uyaguqula. Hallelujah. Amen. Ha mina hi DCN na ku xava movha ya so na so na so. Hayi mina kulonyaka ngifuna ukuthenga imoto enjena. Hallelujah. Amen. Mina lembe lero na ku yimisa yindlu yi va so na so. Hayi mina kulonyaka ngifuna ukuyikhuphula nje. Yi kwini na sweswi wa ri ku vulavuleni ku la ku yimbisa. Namhlanje usakhuluma ukuthi ufuna ukuyiphakamisa. Imizalwane nga nyikiwa matimba. Ngoba umzalwane lo nikeziwa amandla. Hallelujah. Amen. Hi ya ku yimeni hi vito ra Yesu. Uyama ngegama lika Jesu. Hallelujah. Hi profetela hi nga se swi vona. Profeta Ku ri eka ndhawu leyi. kuleli ndawo. Abraham.
Uyaraise abaprofeta. Uyaraise abavangeli. Apostoli bayasukuma. Hallelujah. Amen. Ka business area. Kule business lakho. Riti komba ingari na nthiba. Libonaka ngathi liyama. Arifambi indlela leyo ungayinawuseka sashisona. Alihambi ngendlela ubulibheka ukuthi lizohamba ngayo. Hallelujah. Amen. Sukula kuya profeta ekasukura namuhla. Ala uyo profeta kusukela namhlanje. Hallelujah. Amen. Kuri business lami ngililami indlela yona le. Ngithi le business lami ngilifuna lihambe ngalena indlela. Amen. Hallelujah. Amen. Mina profeta enhle kabana banwina. Yo profeta phezwe ingane zenu. Hallelujah. Amen. Problem yena itanele kubona kula chopia enhle kabana. Inkinga yethu sijwayele ukukhuluma kubi phezwe ingane. Domuleriwa. Amen. Mikama kudomulera umbula ngwana wangwina. Namhlanje na phezwe uthi udom lona usho phezwe ingane yakho. Hallelujah. Amen. And marito mana matimba. Amazwi anamagama. Hallelujah. Amazwi anamandla. Mikama kuhuzaleriwa. Hallelujah. Ukhuluma kubi umbiza ngesiphukuphuku nakho konke. Mitana ngwana wangwina wayisami kuhuzalera. Ubize wakho umntwana. Mitana lo mfana ngumadakweni. Uthi umadakweni ushingane yakho. Hallelujah. Amen. And wenza leso wengasibula. Uwenza lokhu wena okukhulumile. Uthe wena rola amaboko ku baloyile ngwana. Bese uthwala izandla ekhanda uthi abathakathi bangithakathela ingane. Kuri wena ngolo mesa marito. Kodwa kunguwe okhiphela amazwi. Hallelujah. Amen. Mwana mani kutomile dziwani yelombiwa. Ngane kamama lo mpilo sisibolekiwe. Hallelujah. Amen. Akuna boso kamsaba leyi. Akekho umphathi kulomhlaba. Hande ka Xikwembu. Esundlula uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Lava namuntlha wo lwa mukuchava ku ngopfu ku yena a heta ku rixaka ka n'wina. Ngifuna namhlanje lo msaba kakhulu uthi uloqedwe umndeni wasekhaya. Mi ku hayi eka generation ya mina. Uthi hayi kule generation ekhula mina. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna miti leyi lembe na lembe ku wana nkosi. Ukhona umuzi lo ukuthi unyaka nonyaka kuba khona ukufihlwa. Hallelujah. Amen. Basidiwa ku loko ku nga tiso biya accident ya kuyitweni. Bayazi ukuthi makwenze kokuthize mhlambe kuzovela ngisho ingozi. Hallelujah. Amen. Eka n'hweti leyi kule ku laveke ngati ta vanhu. Kule nyanga le kufuneka amagazi abantu. Hallelujah. Amen. Mina ngibona abantu bateka sithongo bakubatisa amagandeni igandenerini batisa. Nibona abantu bathatha izinto kuthiwa bayoqinisa imizi baqinisani. Hallelujah. Amen. Phela kwamina kuchusa wena sihluphi. Hallelujah. Amen. Sho ta xibohe nceka wa red na wona wa white xiheta xi faka ti-queen letiya. Aze kufaka imitsheka kufaka Faka intambo. na tintambu ta ti-color color. Afaka ama safety belt Hallelujah. Amen. Loko u byela u nga hiti kona u ta cinca xitarata wena. Uma uzondlula ngalapho uzoshintsha umgwaqo ngoba kuyathusa. Hallelujah. Amen. Why i mhaka ku ri u chava munhu luya ku tlula Xikwembu. Kungani ngoba usaba loya muntu umdlula uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. U chava ku vulavula rito ku hayi aka mina. Usaba ukukhulumeza ukuthi hayi kimi. Hallelujah. Amen. Kuna mntaku yin'wana leyi ya ku ri mi mahlonga. Hallelujah. Kuna mntangu leyi ya ku ri mi mahlonga. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hi ndlela yini sesi a nge le vukatini. Hallelujah. Usesa ngaganwa. La landzelaka na yena stile. Lo olandelayo. Buti na yena a nga tshami na nsati. No bhuti naye akaganiwe. Hallelujah. Amen. Loko wa ku ringeta nyana swa vudyolo a nga swi hlweli ku helela mpfhukeni. Noma ngathi uyazama nje ukushela athi uba nentombi kuphelele emehlweni. Hallelujah. Amen. Va vulavule rito. Bakhulume izwi. Va tlhela va heta va tshutela marhi va ku ri na hlambanya hi muti luya. Baze bakhafule baqalekisiwe. Amen. Hallelujah. A va chavi ku teka mali ya vo yo hetelela va ku ri as long luya Abasabi ngisho ukuthatha imali yokugcina ukuthi nje makungabe loyana ni mu lava a hlupheka. ngimfuna hluphekile. Hallelujah. Amen. I bohiwa hi rito phe wena. Kusukela ezwini. Amen. Hallelujah. Amen. Va ku boha hi rito va heta va teka xipopana va xi chavetela ku loyi na va xi Bakhuluma ngokuthi baze bathathe ngisho unompopi bahlabe namanaliti. Hallelujah. Amen. Va no lava ti-pain ti nga suki namuntlha ni lava Ngifuna lo va hi la buhlungu sayitini la vona. bungasuki. Namhlanje namuntlha ni ngihlaba lava yi va hi ngabo. sayiti leriwa. Baguqula nje amasayidi. Hallelujah.
bakuyile rithukele unyika rona mawanje yathukele. bathi nangu ushukela ngimnika wona. Hallelujah. Amen. Varanga ka papa bataka vana. Jesus. Basuke kubaba baye enganeni. Hallelujah. Amen. Batele bana namuhla bele kuhlayiseni ka bana ba bona ba ri hande wa nga tshami na bona. Bagcwele namhlanje abantu abahlubisa abantwana babangahlali nabo. Wa profeteleliwa. Baprofetheliwe. Hallelujah. Amen. Bakwazi lokuna hanya. Bathi nje zonke umi aphila. Angathami na sathi lo. Angeke ahlale nomfazi. So wena kuba ithama na sathi fanele dlala. Wena ukuthi ukwazi ukuhlala nomfazi kumele ubulale loya. Akuna ngondlela. Ayikho enye indlela. Hallelujah. Amen. Yiko handle ka sese akuna marriage ngataba na yo. Ngobe manje akukho umshado ozoba khona. Hallelujah. Amen. Mata upana isibhakele. Amen. Hallelujah. Amen. Kata upaniwe isibhakele abukatini. Kuze kushaywane emzini. Hallelujah. Amen. Ukumele ku hinkwenu ka n'wina ku hava loyi a ti vona ku yena wa wrong. And kukuni nonke akekho ozibonayo ukuthi unephutha. Hallelujah. Amen. Ngokusukela namuhla. Ukusuka namhlanje. Bola nandaka mina ngokusukela namuhla. Amen. Niyaba umprofeta ubutomi bya mina. Ngiyoba umprofeti empilweni yami. Hallelujah. Amen. Wata michupela bambyela ku hey lo nga bohangi xilexiwana a ku na vutomi. Bazokuchupela bathi uma ungabophanga lokho akunampilo. Hallelujah. Amen. Na switshungulo leswo hefemula leswiya swa khoma vutomi bya vanhu. Amen. Hallelujah. Amen. Wona mani swi nga khathaleki ku ri va cross tibodo tingani va boha vutomi bya wena. Mntana kamama kukhathalekile ukuthi bandlula amabhoda angakanani ukuthi bayokopha impilo yakho. Kusukela namuhla Ukusuka namhlanje uya ku tshunxekeni wena. wena uyosizakala. Hallelujah. Amen. Kusukela namuhla Ithi ukusuka namhlanje no ku tshunxeka mina. uyosizakala namhlanje. Hallelujah. Amen. Hiya rhangisa vuprofeta eka vhiki leri ya ka rona Good Friday. Siyokhulekisa uprofeti kule viki esiyakulo. Hallelujah. Amen. Hiku vutomi bya vanhu byi le ka risk sweswi. Ngoba impilo yakho ikuriski manje. Hallelujah. Amen. Vutomi bya vanhu byi le ka risk. Impilo yabo ikuriski manje. Hallelujah. Amen. Phela ke sesiwona ku na loyi i nga tswalwa na yena i hlekete ku tiyisa swa yena hi wena. Ukhona omunye wazala naye ubheke ukuthi aphakamise kwakhe ngawe. Hallelujah. Amen. Uya ku yihalateni ngati loko nga vulavuli ku ku yihalateni. Igazi uma ungakhulumi. Hallelujah. Amen. Loko u nga vulavuli va ta ku vulavulela. Uma ungakhulumi bazokukhulumela. Hallelujah. Amen. Loko nga vulavuli va ku ku vulavuleleni. Uma ungakhulumi bazokukhulumela. Ha swa mina swi fambi i loko ti Hayi profeteleleni. okwama khambi uyaziprofethela wena. Hallelujah. Amen. Mi nga kusuka namuhla Ukusuka namhlanje ni ya tiva ntiyiso. ngiyolazi iqiniso. Hallelujah. Una uprofeta byin'wanyana. Kunobunye uprofeti. Hallelujah. Amen. Aze byi lava teka nkarhi wa wena wo leha u vulavulanyana marito mambirhi chayini. Azifuni nokuthi uthathe isikhathi esithi ukhuluma nje amazwi amabili kusukile. Hallelujah. Amen. Wasite ku ri la ku huma ende la famba kona ku dangerous. Uyazi ukuthi ngifuna ukuphuma kodwa la ngihamba khona kunobungozi. Hallelujah. Amen. Tato wazalwa nasungula ku ri na ti fihla hi ngati ya Yesu. Na ti fihla. Uzoza abazalwane bathi I ri xikwembu loko ni ri kona. uthi uJesu uma ngikhona. Hallelujah. Amen. Mi hlayisekile. Nina nivikelekile. Hallelujah. Amen. A ku na ndlela yin'wana leyi faneleke hi tirhisaka. Hallelujah. Ayikho indlela mele siyise. Lexi loko hi faneleke hi khongela ho alela nala ku ri nala a wu na matimba ka xiyimo lexi. Hallelujah. Amen. Sathana a wu na matimba eka xiyimo lexi. Sathana unamandla kulesimo. Ende namuhla mi fanele mi ya cheka kahle ku mi pfule kwini gate la mi nga n'wi pfumelela kona. Namhlanje ngifuna niyobheka kahle ukuthi nimvulele kuphi isango la ngena khona. Hallelujah. Amen. Van'wanyana a ni ri mi rhandza ngopfu ku hemba.
Abanye ngithi ngithanda kakhulu ukuqamba amanga. Hallelujah. Amen. Bamkuma kwalaya. Banthola lapha ha. Amen. Hallelujah. Bamkuma kwalaya mara ukuthi gabe. Banthola lapha yana nisayiqeqetha. Hallelujah. Amen. Baba. Ngikho ukuthi hayi. Hina iplanele leswi na leswi ta kunwa hiro ka. Ofika uchicha matafula mwana mwana. Afike baguqula amatafula. Hallelujah. Amen. Bisungula kupumbana kuloyi. Wena waloyi. Qale nikhombane ngobuthakathi wena uyathakatha. Hallelujah. Imbana ngawumesa information. Ubani okhipha information nguwe. Hallelujah. Amen. Phela ku hayi ku risathane xitirhisa vutlhari. Usathane phela naye usebenzisa ubuhlakani. Hallelujah. Xitirhisa yini vutlhari? Usebenzisa ubuhlakani. Hallelujah. Amen. Phela ku tidlaya a swi hluphi, u nga tidlaya wena n'wini. Phela ukuzishaya kuhlupha ungasishaya nawe. Hallelujah. Amen. Sathane phela ku u tirhisa weapon ya wena ku dlaya wena n'wini. Amen. Hallelujah. Amen. Sathane u tirhisa wena n'winyi ku tidlaya. Usathane usebenzisa wena ukuzibulala. Amen. Hallelujah. Amen. Ukunyika problem en'wanyana itwa ngari ayisolveki. Ukunikeza nje inkingo oyibona kahle ukuthi ayisolveke. Itwa ngari solution ukuthi aka ntambo tihinga. Ubone kahle ukuthi isolution ukuthi uzikhunge. Hallelujah. Amen. Ari kona kwala usathane umbonini awubonanga awuriwexe. Amen. Hallelujah. Amen. Awuriwexe. Ubuwedwa. Yita pain yito mwana mani ku ri ya. Uze ubhlungu ubuze ukuthi lobo hayi. Isusa leswi swa ku ri loko i hlangana na yo mane phela vo tala la no to ke n'wana sira. Ususe uzumemeza ukuthi we ma. Hlangana na je aka akhuziwi Yesu. Vanhu va hlangana xiyimo. Abantu babahlangana nesimo. Fanele ukuthi kahle kahle umzalwane loyi. Uzuyibuze ukuthi ungumzalwane ngempela. Hallelujah. Amen. Umuntu akahle umuntu akuthi yo mane. Umuzwe kahle umuntu ebiza umama. Hallelujah. Amen. Lavo munhu vulavula mavona a yimise mavoko. Hallelujah. Xikwembu xiri rito ri hundukile munhu. Hallelujah. Amen. Munhu loyiwa wa kota ku ri a khoma xiyimo xexo a xi susa. Uyakwazi ukuthi abambe isima sisuse. Wa swi kota ku ku hlantswa eka ndzhukano lowu u nga ka wona. Uyakwazi ukuthi akususe kusimeni okuso. Hallelujah. Amen. Ntsena swi lava wena i sungula ku ya vulavula marito. Ufuna ukuthi wena uqale ukhuluma amazwi. Susa marito lama ya ku tisanda. Susa amazwi lawa azokumisela impilo. Yena u ya vulavula vutomi ehenhla ka xiyimo. Uyokhuluma ukuphila empilweni yakho. Ika swi vona xiyimo lexi i ntshava a vuton'wini bya wena. Hallelujah. Ika swi vona ku xiyimo lexi i ntshava ehenhla ka vutomi bya wena. Ubone ukuthi lesimo siyintaba empilweni yakho. Hallelujah. Loko i languta i loloha nga se fika na xitepe xa yi-1. Uma uyibhekile ubone ukuthi ngeke ukwazi ngisho ukukhuphuka nangestepe esisodwa. Hallelujah. Amen. Mara namuntlha Kodwa namhlanje hi nyikiwile rito. sizwe izwi. Hallelujah. Amen. Leri nga na matimba. Lele linamandla. Hallelujah. Amen. Ya ku profeteleni eka siku ra namuntlha. Siyoprofetha esukwini namhlanje. Leswi va nga swi endla. Lesaba lokho abakwenzile. Hallelujah. Amen. Ya cinca matafula ka siku ra namuntlha. Siyoguqula amatafula namhlanje. Hallelujah. Amen. U ya cinca yini? Matafula. Siyophendula amatafula. Hallelujah. Amen. Awukarhala ku ri soto un'wana na un'wana we tshama i ri na pain ya yi-1. Awukhathali ukuthi iviki neviki wena uhleli unobuhlungu obodwa. Hallelujah. Amen. Fana yi va na pain ya ku namuntlha no lava xikwembu hi xoxe. Ubone ube nalobuhlungu ukuthi namhlanje nje ngifuna uJesu. Hallelujah. Amen. Hi ku ri vaprofeta va ta ku byela. Ngoba abaprofeti bazokutshela. Ivi then endzhaku ka ku ku byela ku ri vekela nyana. Bese mabaqeda ukukutshela bathi bese uyabeka etafuleni. Hallelujah. Amen. I kuma ku ri mbuya n'wana u hava na sente. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi awunalutho. Mara i nyikiwe rito wena. Kodwa unikeziwe izwi. Leri wo ka nga ri humeselangi na peni. Lele lingafuni nokuthi ukhiphe imali. Hallelujah. Amen. Venge mi tshiki a ni ri maloloha. Angeke baniyekele. Venge mi tshiki mi ngo ni mi byela ni nga ti pfinyingi. Venge mi tshiki a ni ri maloloha. Angeke.
Hallelujah. Amen. Angeke baniyeke niyavilapha. Hallelujah. Amen. Namuntlha uya ku profetele ka swiyimo hinkwaswo leswi va nga swi endla. Hallelujah. Leso prophet phezulu kwesimo kuko konke abakwenzile. Hallelujah. Amen. Phela ki loko ho langusa kahle a mitlangu yo tala yi ha kumanaku. Hallelujah. Yeah. Mi kuma ku boti na sesa ta ha kumana. Hallelujah. Yeah. Papa na n'wana a va kumani. Ubaba nomntwana bazwani. Hallelujah. Amen. Mani na vana na vona va kumana. Nomama nengane azizwani. Hallelujah. Amen. Ku nghene mani a xikarhi. Kungene bani phakathi. Hallelujah. Amen. Famba u ya cinca xiyimo lexiya. Hamba guqula isimo. Hallelujah. Amen. I ku ri hi ku yima ka mina ndyangu luya u ya ku twananeni. Yes. Ukuthi ukuma kwami lo mndeni uzozwana. Hallelujah. Amen. Phela ki Joshua wazalwa le ta ku ri if aku ngheni ka hina na mi ka n'wana ngheni. Hallelujah. Amen. If awuyishowet na mi ni ta ku hinda. Uma ungangibulisi nami ngizokudlula. Mara mzalwana. Kodwa ngumzalwane. Hallelujah. Yeah. Mina ukuvulavuleni lo profetelela mbilwini phela. Ngiyiprofethe enhlizweni. Mi kuma ku ri amusizamo yina vo n'wi a ri le ka distance mi ku hayi. Ukuthi uma usambona ezwa kude. Se mi vulavulini n'wina. Sengikhulumile ukuthi ngeke ngimbingelele. Hallelujah. Amen. Spy my mask. Hallelujah. Amen. Miya ku profeteleni. Hallelujah. Yo profeta namhlanje. Ku ri yindlu leyi a ni yi lavi yi tshama hi ndlela leyi lawa yi tshama la. Ukuthi le ndla ngiyifuna ihlale ngalendlela ngifuna ihlale lana. Mali ya mina a hi yona ya ku dya vamachonisi. Imali yami akusiyo ukuthi mayidliwa bomashonisa. Hallelujah. Amen. Phela loko mi landza mali mi kuma va layite makhandlela va kha va ma tlhavisa loko va kota ku vutisa swilo na business ra Mawulanda vona. imali kusathu thola sekulayitwe ngisho amakhandlela ahlabiwe. Hallelujah. Amen. Va ku loko a yi teka a tlha a vuya kambe. Ukuthi makayithatha aphinda abuye futhi. Hallelujah. Amen. Phela va ku va lava va ku ri loko a fanele ka hakela xikweleti ka machonisi i ya ka machonisi un'wana a lomba tlha a vuya ka lowu n'wanyana a hakela a nga humangi xikweletini phe munhu wolowo. Omunye umashonisa bhadala omunye. Hallelujah. Amen. A nga humangi. Akaphumanga enkingeni. Mi ngo eka siku ra namuntlha Ubusukwini la namhlanje ni ya ku humini. ngiyaphuma. Hallelujah. Mi ngo a sikwini ra namuntlha Ithe sukwini la namhlanje ni ya ku humeni. ngiyaphuma. Hi vito ra Yesu. Ngegama lika Jesu. Vana va la ku huma. Abantu abafuna ukuphuma lana. Hallelujah. Yeah. Vana a va le ku profeteleni la. Abantu abafuna ukuprofeta. N'wana mhani a swi ku vavi. Ngane kamama akukuzwisa ubuhlungu. Hallelujah. Amen. A swi ku vavi. Akukuzwisa ubuhlungu. A wu karhala ku tshama ka kha va xela muhloti wena. Amen. Hallelujah. Awukhananga ukuba kuleso simo. Masiku hinkwawo u tshamele ku rila. Wena njalo uhlalela ukukhala. Hallelujah. Amen. Van'wana loko va ku tleleni va ku tlele wena a wu tleli. Abanye mabayolala wena awulali. Hallelujah. Amen. I ngo ka madyambu ya namuntlha. Ithi namhlanje ntambama. Hallelujah. Mi ngo aka madyambu ya namuntlha. Namhlanje ntambama. Ni ya tlela ku fana na n'wana. Ngiyolala ukufana nabanye. Hallelujah. Amen. Ni ya tlela ku fana na n'wana. Ngiyolala ukufana nengane. Hallelujah. Amen. Ai ali van'wanyana mi kuma ku ri swi kona leswi swi va tlumba kwala majarateni mi tshamaka wona. A ni ri majarata ya n'wina. Bakhona. Hallelujah. Bakhona. A ni ri majarata ya n'wina so. Angitaxi amajalidweni. Hallelujah. Amen. Xikhali ku tlima namuntlha ya ku xi suseni. Namhlanje yokususa. It's better a ti reveal yena oluya a xi tisaka xilo xexo. Akungqono aziveze lo kusebenzisayo. Hallelujah. Amen. Phela van'wanyana mi ri nchava ku zondiwa. Phela abanye kusaba ukuzondwa nje. Hallelujah. Amen. Gospel n'wana mhani Ivangeli. yi ta ku vangela switlhavi. Ivangeli mntana mama lizokubangela izitha. Hallelujah. Amen. Yi ta ku vangela switlhavi because a ni ri loko i vona xilo xi ri wrong xikombi xi ku kombe xona. Hallelujah. Uma ubona into engalungile uNkulunkulu ekukhombisa yona. Hallelujah. Amen. Phela van'wana vanhu loko i ze i va vona ku ri va endla swilo swo karhi u ta sungula ku ta ku vulavulela. Omunye makakubona ukuthi uyambonela noma wenza kahle uzoqala ukukhulumele. Hallelujah. Amen. Loko u ti vone timhaka ta yena munhu luya ku ri hi yena a bohaka Uma vanhu. umbonelile ukuthi uyena olimaza abantu. Hi yena a gonya ku titshava ya khunga vana va vanhu leyi. Nguye obopha izintambo emgwaqweni. Hallelujah. Yeah.
bana wa chawu phela ukubona huma 7-8 ala lo ri nga ri phinya. Umuntu akasaba ukuphuma ilanga lishonile. Hallelujah. Amen. Ukuma futhi lo mona ta swona ni rimeta ku munhu lo I vulavula pa boxa a ni ri tiva a ri one la noyi. Hallelujah. Yeah. Na voice pa huma a ni ri yexe I lo vulavuleli phela. One tolovele lo munhu so I one. Amen. Lo tolovele wa I one a nga fambi na un'wana munhu I one. Amen. Hallelujah. Amen. Which means mina swileswa ya ku swi endleni. Ukhuluma lokho ayokwenza. Hallelujah. Amen. Ku ri na loko a teka thayela ri hayeka ra movha. Uma kathatha ngisho ithayile lemoto. Hallelujah. Amen. A ku vi na accident ya ku tekeni ka ndzhaku. Athi akube ne-accident ithatha indawo. Hallelujah. Amen. Ya ka mi nyika swihundla. Hallelujah. Amen. Ku ri yena mi ya vulavula. Amani nokhuluma. Hallelujah. Amen. Moya asibedhlele. Ngiyaya esibhedlela. Mi kuma ku ri ku na un'wana wa ka n'wina maybe a nga pfukanga. Ngithola ukuthi ninayo wakini ongaphilanga. Va fika ku khongela na yena. Nifike nikhuleke naye. Hallelujah. Amen. Loko ma ha ri ku khongeleni kwalaya. Uma nikhuleka naye. Mi kuma ku mi sungula ku rila. Ngithola ukuthi niqala ukukhala. Hallelujah. Amen. Probleme Inkinga yi va laya ka ku ri u ye hi ku wena. kuba ukuthi uye ngokwakho Hallelujah. ngokwakho. Amen. Phela ke ku na ku ri munhu a fika a humesa vutivi bya yena. Phela kunokunye ukuthi umuntu afika akhiphe ukwazi kwakhe. Hallelujah. Amen. A nga humesi leswi huma ka rito ra Xikwembu. Angakhiphi okubuya ezweni likaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. That's why ku ku ri namuntlha ma vaviseka n'wina. Yikho ukuthola ukuthi namhlanje niyabuza ubuhlungu. Hallelujah. Amen. Phela ke van'wanyana mi kuma ku ri a swi tekeli I nuna na nsati. Va tekanile. For example undoda nomfazi bathathene. Hallelujah. Amen. Na mi komba ku ri rito ra hanya. Hallelujah. Ukholisa ukuthi izwi liyaphila. Mi vulavuleni ku ri hi ta fa hi lahlana. Nikhulumile ukuthi nina niyofanele lahlane. Hallelujah. Amen. Ku ri n'wina vambirhi mi ta hambanyisa hi rifu. Nithi nina nohlukaniswa ukufa. Hallelujah. Amen. Loko se ku fewa hi one. Uma sekufe oyedwa. Hallelujah. Amen. Mi ta n'wi vona munhu loyi loko mu langutisa Nizombona loya muntu man. ku ri na yena u le ka situation ya ku ri hi nga ri swilo swa a swa ha fambi hi ndlela yona. Nizombona ukuthi usesimeni sokuthi into zakhe azisahambi kahle. Why? Kungani? Hi mhaka ya ku ri u vulavule marito ku ri hi ta fa swin'we. Ukhulume lokho ukuthi siyofa sonke. Hallelujah. Xin'wana na xin'wana xa yena se na xo xi file mara yena u vona ka hi a ri ku hanyeni mara xin'wana na xin'wana xa yena xi vona ka xi file. Konke kwakhe kubonakala ngathi kufile kodwa yena uzibone ngathi uyaphila. Hallelujah. Marito ya na matimba. Amazwi anamandla. Hallelujah. Amen. Phela van'wina ma swi kota ku vulavula na n'wana wa makhelwani swo biha van'wina. Nina phela niyakwazi ukukhulumela ingane kamakhelwane okubi. Hallelujah. Amen. Hi le ku pfuneni ka vanhu. Hallelujah. Amen. Loyi a ngo i swi vulini a yimise voko. Hallelujah. Xikwembu xi lava ku pfuna vanhu. uNkulunkulu ufuna ukusiza abantu. Hallelujah. Va kona vanhu mi kuma ku ri a vulavulela swa ku ze swi tlhava mutswari wa n'wana. Akhulume kuze kuhlabe umzali wengane. Mi swi vona ku ri hayi laha hi nga ra ku liwa na n'wana ku liwa na mutswari hi Ubone xitayela. ukuthi la engathi akuliwa nengane sekuliwa nami. Hallelujah. Amen. Phela ke Sathana xa swi kota leswa ku ri xi kha xi lava n'wina. Phela uSathane uyakhona ukuthi make efuna nina. Loko a swi vona ku ri ka n'wina wa hluleka. Umebona ukuthi uyahluleka kuwe. U nghena ka loyi a nga close na n'wina. Angene kulo seduze nani. Hallelujah. Amen. Kwa kota ku tirhiseka. Kuyakhona ukusebenziseka. Hallelujah. Amen. Ku ta endla leswaku ri n'wina vutomi bya n'wina byi ya hansi. Bese kwenze ukuthi impilo yeni ye phansi. Hallelujah. Amen. Va tele vanhu namuntlha va yingisela ngopfu tichomi ku tlula Xikwembu. Bakhona bagcwele abantu abamamela abangani ukudlula uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. A ku munghana hala mina a ni ye kona ngangeni a va swi voni sweswo. Amen. Hallelujah. Va pfuna hala ni ye kona. Bayasiza la bengekhona. Hallelujah. Amen. Phela masiku lama a ka ha lavi mupfuni wa timhaka ku laviwa munhu ku a ni pfuni. Hallelujah. Xikwembu a xa ha ri ku laviweni sweswi vanhu va lava ti-shortcut. Abantu abasamfuna uNkulunkulu sebafuna indlela elula. Hallelujah. Amen.
Mpfuna a va ha n'wi lavi vanhu loko u twa ku ri laha ni demoni ri biwa ma humbuluka mademoni laha va ya kona bafuna lapho ekuthiwa kushaya khona amadimoni. Hallelujah. Amen. A tlha humisa sweswiya munhu wa ha ri na ro demoni leriya. Akhiphe loko unako. Hallelujah. Amen. Ku va na inani ya ku ri hayi mina khale kha ni nghena kereke. Mina kudala ngikhonza. Hallelujah. Amen. Ku va khale n'wana mhani a swi vuli nchumu. Ukuthi kudala kusho lutho lokho. Hallelujah. Amen. Swi nga ta ku ri khale mara u nga ri ku fambeni na Xikwembu. Ungathola ukuthi kudala kodwa uhambi noNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Swi nga ta ku ri khale mara vukona bya Xikwembu a byi kona. Yenzeka ukuthi kudala kodwa ubukhona baNkulunkulu abukho. Hallelujah. Amen. Hinkwenu hi nyikiwa matimba mara a hi hinkwavo lava nga ta yingiseliwa hi xiyimo. Ukuthola ukuthi sinikeziwa amandla kodwa akubakho baningi abayomelana nasisimo. Lava yingiseliwa hi xiyimo hi lava va nga na yena. Laba abandlule esimeni laba abanaye. Va titsongahataku ka yena. Abazithobayo phambi kwakhe. Hallelujah. Amen. That's why rito ra Xikwembu ri ku susani makatla. Hallelujah. Pride. Amen. Hallelujah. Hiku pride yi teka mzalwane yi n'wi susa leyi n'wi veka la. Ngoba ukusiphumeza kuthusa umzalwane phezulu kumise phansi. Hallelujah. Amen. Mi tshame mi twa vanhu va kha va nyiketana mara va ri ku chumayeleni. Va kha va nyiketana hi marito. Hallelujah. Uke uzwa abantu basekushumayeleni kodwa batshelana ngamagama Jesus. Hallelujah. Amen. Phela ku chumayela a swi endli ku ri vukona byi va kona. Phela ukushumayela kusho ukuthi uNkulunkulu ukhona Jesus. Hallelujah. Amen. Vukona byi lava wena a xihundleni. Ukukhona kufuna wena esikhundleni Jesus. Hallelujah. Byi nga ta huwelela vukona byi nga xiki. Ngiyenzeka ukuthi unalo uqobo kodwa uNkulunkulu akekho. Amen. Hallelujah. Amen. Ku ri na loyi yena a nga se tshama a nga tivi na ku yima mahlweni ka vanhu mara vukona byi ri kona. Jesus. Ukhona lo ngakhona ngisho kuma phambi kwabantu kodwa unalo ukhono. Hallelujah. Amen. Munhu wo fana na waloyi nala a nga n'wi thatheli marhole. Hallelujah. Sathana a nga teki ti-chance ehenhla ka munhu waloyi. uSathana akathatha ama-chance kuloyo muntu. Hallelujah. Amen. Hi ku munhu waloyi i sirhelelekile. Ngoba loyo muntu uvikelekile. Hallelujah. Amen. Ma ta mi komba example wa ta chumayela laniwa. Hallelujah. Uzoshumayela lana. U hlangane na problem. Uhlangane nesimo. Hallelujah. Amen. Ku nga problem yo baba maybe wa ku lovela hi mutswari wa wena loyi a ri one. Kungaba iproblem yokuthi mhlawumbe ushonele umzali ubeyedwa. Hallelujah. Amen. Xikwembu xi fika xi ku nyika message yo karhi. uNkulunkulu akunikeza umlayezo othize. A ku byela tinyimpfu ta mina marito lawa. Akutshele indaba zami inkinga zami. Amen. Tinyimpfu ta Xikwembu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So a hi timhaka ngopfu ta ku ri ni nga ta laniwa na chumayile masiku hinkwawo na khongela ngopfu yinina vukona bya Xikwembu a byi tihi program ya munhu. Ubukhona bukaNkulunkulu abuzi ngeprogram yomuntu. Amen. Hallelujah. Loko vukona bya Xikwembu byi ku fikelini. Ubukhona bukaNkulunkulu mabufikelile. Loko a ku ri na problem yo karhi a yi lava ku titshineta yi vheta yi baleka. Hallelujah. Loko a ku ri na pain yo karhi hosi vukona byi ehla. Hallelujah. Ubukhona mabufikile. Amen. Hallelujah. Amen. U ta swi twa ku ri swilo leswi a ni ri ku swi tweni himpela a ku ri mavunwa. Uzozwa nje ukuthi lento bengikade bengiyizwa nje beyingekho. Hallelujah. Amen. Wona masathana phela xi ku lava khata a ku yimela pulpit xi ku ba hi xifuna. Usathane ukufuna umile ku pulpit. Va ku chopa hi xifuna n'wana mhani i kha ta pulpitini. Hallelujah. Loko va ku chopa hi xifula. Hallelujah. Ushaye ngesibe. Amen. Hi nkarhi wolowo vhe profetela hey wena la suka kotlhe. Hallelujah. Letha ususe isimo. Hallelujah. Amen. N'wina phela loko mi nga singweni wangi mi nga bohiwangi nyana something a mi tshembi ku Xikwembu xa hanya. Nina phela mani ngaqabwanga nithembi ukuthi uNkulunkulu uyaphilisa. Hallelujah. Amen. And a mi tshembi ku marito ma na matimba. Anithembi ukuthi izwi linamandla. Hallelujah. Amen. Mi ngo Xikwembu. A hi ngo Xikwembu. uNkulunkulu. Hallelujah. A hi ngo Xikwembu. uNkulunkulu. Tlakusa ripfumelo ra mina. Hallelujah. A hi yimele milenge ya hina.